Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamirhane sandığıma hoş geldiniz. Şimdi sizle birlikte bu kapağı icat edeceğiz. Nasıl icat edeceğiz? İşte önümde hemen icatlar görüyorsunuz. O icatlarla kendi kapağımı geliştireceğim ve kendi kapağımı yapacağım. Aynısından. İsterseniz gösterelim hemen. 1, 2, 3. Baş. Evet arkadaşlar. İcadımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bununla genişleteceğim. Evet arkadaşlar, kapağımız burada bitti. Yorum yapın ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.